CV هذايا مسيو براكوني لا يشفع له وان يكون مدرب اول، لانه احنا نعرفوك انت formateur. هل لم يحن، ما نتكلمش فرنساوي سامحني، الم يحن الوقت وانه السيد براكوني يكون مدرب اول على راس الترجي؟ خلي فيه السؤال الاخر، الحصة سبقتني، تفضل. J'ai vu l'interview avec la chaîne qatarie، الكاس قال واني امل، j'ai le droit وان يكون مدرب اول في الترجي. سمعت انا اليوم رايه، قال انا نحب لما لا نكون مدرب اول في الترجي وامل ان يكون كذلك. Bon، انا سمعته زاد قال انا جيت من اجل التكوين ونحب نواصل في التكوين، انا نحب نواصل في التكوين. Aujourd'hui, après le Cercle, vous avez exprimé votre volonté d'être premier entraîneur à l'Espérance. Oui. Alors, j'ai surtout rectifié des choses parce que j'ai eu la malencontreuse idée de dire que j'étais un formateur, ce qui est vrai. Et on a traduit ça comme un manque d'ambition ou des limites de coaching chez les professionnels. Donc, j'ai voulu un peu rectifier ça aujourd'hui. Et effectivement, à partir du moment où je revendique le fait d'être un formateur, c'est quoi? On en parlait tout à l'heure. C'est d'accompagner des jeunes au niveau professionnel, d'en faire des hommes et d'en faire des footballeurs. Mais avec mon expérience chez les professionnels, je me rends compte aussi que être formateur, ça aide aussi les joueurs qui ont une certaine expérience. Parce que moi, j'estime qu'un joueur, il est tout le temps en formation jusqu'à la fin de sa carrière. Je trouve qu'il a toujours des choses à apprendre. Et quand on a une vocation, quand on a une formation de formateur, on transmet toujours quelque chose. On transmet non seulement des messages, mais on transmet aussi un savoir. On transmet aussi, on met aussi en application des choses, même avec les grands. Donc je continue d'être formateur, mais en même temps, j'ai passé mes diplômes pour être entraîneur. J'ai beaucoup entraîné à l'étranger, 4 ans en Belgique. J'ai entraîné à Lupopo au RDC. Congo. Voilà, j'ai entraîné en France en Ligue 1, en Ligue 2, en National. Donc j'ai aussi appris à coacher des équipes professionnelles. Et puis, quand on est entraîneur de l'Espérance Tunis et qu'on gagne un titre, qu'on gagne des matchs, ben, on a envie d'aller plus loin. C'est légitime. Maintenant, je ne dis pas que je serai le coach à partir de demain de l'Espérance Tunis la saison prochaine. Je n'ai pas revendiqué non plus le fait de l'être, mais je me suis dit pourquoi pas. Voilà. C'est légitime. C'est ce qu'il a dit. C'est tout. Pourquoi pas? Voilà, voilà, c'est tout à fait légitime. J'ai une très bonne relation avec les joueurs. Les joueurs me le rendent. On a fait 8 matchs, 8 victoires. Alors évidemment, ça ne veut pas dire non plus qu'on va tout gagner, mais il y aura des défaites, bien évidemment. Mais pourquoi pas? Voilà, et pourquoi pas continuer à œuvrer pour le club. Et quand je dis que j'ai pas d'ambition personnelle, comme ça je rectifie tout, parce qu'à mon âge, ben, j'ai pas d'ambition personnelle. Par contre, j'ai de l'ambition pour l'équipe et pour le club. Et je suis au service du club. Et je me sers pas du club pour me faire un CV. باهي، واضح جدا هكا يا اميمه جبالي في ال digital الفوق، واضح اللي قال من حقي اني نطمح من J'ai répondu à la Très bien, très bien. من حقي Aujourd'hui. كريستيان براكوني قال من حقي اني نطمح ونامل اني نكون المدرب لا دليل شوي. المدرب الترجي الرياضي التونسي في الموسم القادم. نترجم كلامه كابتن ونجي كاي باش نمشيو نشاهدوا تصريحات ما بعد المباراه، مش تطول برشا كابتن. يلا، اجابه على سؤال نبيل حول طموحه ورغبته في تدريب الفريق، لانه اليوم قال نحب نواصل مع الترجي الرياضي التونسي ونطمح. في تصريح سابق قال انا مكون ونحب نقعد في التكوين. قال اليوم نحب نوضح راهو حكيت على التكوين مش معناها انا طموحاتي محدوده. قال لا، نطمح اني نكون مدرب الاول للترجي الرياضي التونسي. دربت قبل في افريقيا، دربت في فرنسا عديد الانديه، وطموحي مشروع في اني نكون المدرب الاول للترجي الرياضي التونسي، خدمه للترجي الرياضي التونسي مش خدمه لشخصه كما قال هو.